Pakalupit talaga yung ano yun. Huni na naman. Siya lang kakilala. Utik na yun. Oo. Ayun o. Lutang ka agad. Pang ilan na yan? 4. Pang 4. Ayan. Ayan. Gancho. Gancho. Okay. Ay, laki. Ayan. Malaki pa rin. Lupit, parang Jojo. Ay, maganda tama pre. Ay na. Ay pre, tatanggal yung sa taga. Uli. Oh, another catch by Jojo, parang Jojo. Pangatlo. Oh. Teka lang pre.